Semua orang bilang, beruang kutub itu kuat, tahan dingin, dan hidup nyaman di salju. Hai semua, kenalin, ini adalah Nugget, seekor beruang kutub yang punya satu masalah besar. Wah, kok panas banget ya? Padahal suhu di kutub utara cuma minus 20 derajat, tapi Nugget tetap kepanasan. Aku beruang apa termos berjalan sih? Tolong jangan mati sekarang. Aku masih kepanasan banget nih. Nah, ini baru angin surgawi. Rasanya enak banget sih. Wah, dinginnya menyenangkan sekali. Rasanya ingin lama-lama saja lah di sini. Penguin lewat sambil makan es serut. AC level 1 yang bener aja. Bro, AC Igloo cuma punya satu level. Kita kan hidup di kutub utara, bukan hidup di Bali. No good. Saya udah cek DNA kamu. Jangan bilang, aku kucing berbulu tebal. Lebih parah, kamu beruang tropis. Salah kirim ekspedisi. Oke, itu sudah menjelaskan semuanya. Sejak hari itu, Fraser Supermarket jadi tempat tinggal baru Nugget. Dan ikan beku, ya, jumlahnya mulai misterius berkurang. Nugget, itu kan stok toko. Dan sejak hari itu, toko ikan itu tidak pernah aman lagi. Thank you for watching. Jangan lupa like dan subscribe sebelum aku beku total ya. Jangan lewatkan cerita hewan lainnya ya.